Olen sündinud ja üles kasvanud Kesk-Eesti põllulahmakate keskel. Just siin Koigi ja Sõrandu kandis asuvadki Eesti suurimad põllud. See lage ja pealt näha igava võitu maa on inimeste poolt sajandite jooksul metsa arvelt põlluks raadatud. Vanimad asulapaigad võivad olla siin üle 2000 aasta vanad. Nii on siin välja kujunenud ka suur igakevadine haneliste peatuspaik. Et meie mail on ammustest aegadest talivilja kasvatatud, on siit põldudelt harjutud üle talve seisnud orasest rindrasva sööma. Vahel mängib ilm küll vingerbussi. Aga pikama rändureid see ei heiduta. Siin see inimese jaoks on just haneparved tõelise kevade alguse märgiks ja pakub paeluvat vaatemängu, kui kümned tuhanded haned põldude kohal tiirutavad, et endale paremat nina esist otsida või keskpäeval mõnele põllulombile jooma lennata. Väiksele poisile oli hanede ränne samuti kevade kõige suurem sündmus. Lippasin igal õhtul peale kooli, isa binokliga, millel uhked olümpiarõngad peal kodu juurde künkale, et hanesid vaadata. Oli harv juhus, kui neile põllu peal niimoodi lähedale sai hiilida. Ühel kenal kevadõhtul kutsus isa. Poiskule, lähme hanesid vaatama. Panin mu mootorata külgkorvi istuma ja nii podistasime mööda põlluvaheteid paari kilomeetri kaugusele Karstijärvele. Varakevadel on seal küll nagu metsajärv, aga kesksuveks kaob vesi ja järves saab tavaline heinamaa. Järvel olid kunnad kudema asunud. Seda oli põnev vaadata, aga ma teadsin, et lõppvaatus on alles ees. Ootusärevus pani põlve võdisema. Ümbruskonna põldudelt kostev hanede kisa muutus järjest lärmakamaks. Ja siis nad tulid. Ja muud kui tulid ja tulid. Sadade ja sadade kaupa. Alles päris pimeduses saime linde häirimata lahkuda. Seal pajupõõsaste varjus seistes ja kõike seda oma silmaga nähes ja oma kõrvaga kuuldes muutus väikese poisi maailm niivõrd, et juba järgmisel kevadel marssis poiss üle põldude, kalavinskid jalas, lauajub kaenlas ja olümpiarõngastega binokkel kaelas, et keset Karstijärve pajupõõsasse oma elu esimene varje on ehitada.